just to shaken up a bit, loosen yourself, get yourself prepared to praise the Lord. Also, just go around, fata alofa, fa'afeloa ai hug someone and say alofa le tua ia te oe. Ia ma tapena pena la ia lo loto tato wo avelevi inga ile tua le nei tai au. Anga le le tua lo loto. Lord,
Hallelujah. Lua pasi amene. Amen. Oh, no good. Lua pasi amene. Amen. Afaina faya le atua se mele le ia te oe. Ile nava yaso le neita yao. Lua pasi, hallelujah. Hallelujah. Praise God. Famesala mo sela falima. Lo o tu wai le tupu. O te whaane e ne e ia te oe. O te whaamanu fo i lo suafa e whaavavau. Whaavavau lava. O ini mai o fonga. Te watu lo loto i le atua. Ta pena lau vi inga. Po lau taulanga le nei tai au. Amen. But first of all, let's just call the Holy Spirit. Wala au le nganga o le atua. E a fio mai. E whaamanuia ma whaahau ui o tātou loto. Hallelujah. Hallelujah. Ngata walaulia oe. Anganga pa ia ele menei. Yes, Lord. Ele nei tai au. Mātou whape atu. E atia e fua. E whaia fua. La mātou vi inga. Pe au noa ma oe. Amen. So we welcome you this morning. Yes, Lord. Please fill us. Fill us. Hallelujah. Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oi, mātou walau, ilo nganga le atua. Mātou walau lia oe, la mātou malo, whaalo lia. We cannot do this without you. So we welcome you. A whio mai, to e pese iai, a whio mai, wala au atu lo wantua. Wala au le nganga o le atua. E whaau ui a te oe, whaau ui a te au i le nei tai au. Yes, Lord. Pese iai, so e pese mai le ta ele o lo loto, pio mai oe mga paia. Sing it one more time, church. I feel mai nganga paia. Yes, Lord. I feel mai oe nganga paia i le mea nei. Pa atu mu le mea nei lo mamalu lo mātou atua. Ia loto i lo wanganga i le mea sa fua iai.
Hallelujah. Hallelujah. Au e tu ai tonu le mamalu le tole nei tai au. I just want to encourage all of us. O se upu mai le fiong pa ia le tua. Ile salamu e valus full matasi. Fai ku mua mua lua ma le tolu e wha samu aina wha pia. Ia o tau pepese ma le leo tele i le atua lo tātou malosi. Ia o tau alalanga i le atua ia kopo. I nā usu ia le pese, au mai ia le topa, o le kitara leo maalie, a toa ma le nā peni. Ia o tau i lia le pū i le masina o whatu awa aia. O ona po o tu ue whai ai le tau saminga. And in close it says, in the new translation it says here, sing praises to God, our strength. Amen. Sing to God of Jacob, sing. Beat the tambourine, Amen. play the sweet lyre and the harp, blow the ram's horn, a new moon, and again at full moon to call a festival again. Sing praises to God, our strength. Sing to the God of Jacob, sing. Beat the tambourine, play the sweet lyre and the harp, blow the horn, blow the ram's horn at new moon, and again at full moon to call a festival. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus. Praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Praise the Yes, Lord. Hallelujah. Pese whawhetai na tua ni tai au. Whawhetai le malosi. O ia o lo malosi anga. O ia e sa loto ai lo wanganga. O ia e o le mana. Wa mea umalava. Hallelujah. Yes, Lord. Te pese iai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Jesus. Praise you, Lord. Father, we declare salamo e fasful maliono. Pe ona mātou pepesa i le nei tai au lo mātou atua. Hallelujah, yes, Jesus. O oe o lo mātou malosi. Glory, Lord. O oe fo'i o lo mātou fisoswani. Even though our flesh and our hearts may fail, as it says in Psalm 73, Hallelujah. Amen. but God, you are our strength. You are the strength of our heart Amen, yes, Jesus. and the portion or our portion forever. Yes, Lord. Praise Hallelujah. Lord, thank you so much. Mātou pepese le nei tai au, mātou whaane e ne'e ia te oe. Amen. Mātou vivi ia te oe, mātou whape atu e pa ia, e pa ia, e pa ia oe lo mātou atua. Hallelujah. E mamalu oe lo mātou tama, e sili sili e se oe lo mātou atua. Yes, Lord. Le nei tai au lo mātou atua, while we're going to sing this next song, mātou te whaane e ne'e ia te oe o mātou iai lo mamalu. We just want to say thank you so much, Lord, for being with us. Glory, Jesus. Thank you for never leaving nor forsaking us, Lord. Thank you, Jesus. Whakataile malosi pa for wina ya so uma. O lo o mātou ngā lulue ai, ma mātou wola i le nei o langa. O lea mātou whape atu tama ia whaane e neina, ia whaamanuina lo suwafa e whaavavau. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Glory, Lord. Hallelujah.
Let's sing it one more time. E mamalu oelo mātou atua. Toi pese iai e mamalu oelo mātou atua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. E mamalu lava oe. Hallelujah. E mamalu lava oe. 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 E mamalu oe. E mamalu lava oe. E mamalu lava oe. E mamalu lava oe. E mamalu lava oe. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Mātou pepese ai Praise lenei the Lord. vaenga lea wa uli lo mātou tua. Le silisili leo oe. Lou matautia lea. O lou pa ia lea. O lou mamalu lea. Ua e ufi ufi ai le mea nei. Yes, Lord. Ua e whaatumuina ai le mea nei lo mātou tua. Amen. Wa laio na pese ai o mātou wanganga. Wa mali ai o mātou loto lo mātou Praise the tua. Lord. Praise you, Lord. O no le matautia lea o la wafio. Whaafetai. Whaafetai. Whaafetai tele lo mātou atua. Thank you, Jesus. Hallelujah. O le ngangana lea o loto o lau whaanau I le nei taia. Praise you. Hallelujah. O la mātou vi inga lea ia te oelo mātou tamā. Mātou wha ofu ai. Mātou wha pale ai. Praise you, Mātou fusi ai ia te oelo mātou atua. Amen. Mai le ta ele o mātou loto. Mātou wha pe atu.
Whaafetai tele Yesu Kiriso. Hallelujah. Praise the Lord. Whaafetai tele ang hanga pa ia. Whaafetai tele lo mātou watua. Thank you, Lord. Whaafetai lo fio mai. Yes, Lord. Whaafetai lo whaamanuia I lau whanau. Hallelujah. Praise you. Whaafetai ele I tuua e lo wanganga I mātou lo mātou watua. Thank you, Amen. Jesus. Thank you so Lord. much, Lord. Thank you so much, Father. Praise the Lord. Malia whenua lo finangalo. Pe a whai wa le lava, Hallelujah. le tonu, le whaamalia ina fo'i lau sila sila I le taulanga lau whanau. E tau o se mea I lo ngai lo mātou anganga whaafetai lo mātou Glory, tama. Jesus. Mātou whaane e ne e ai a te oe I le neiva e ngale aso. A wā wa malia o mātou loto o na oe. Hallelujah. So therefore, Lord, thank you so much. Thank you, Father. Thank you so much, Jesus. Thank you. Hallelujah. Yes, Jesus. Nā ti o mātou tangata whātau waa. I e titi I mātou. A ia ali ali. Ma whaatele ina oe lo mātou. Hallelujah. Glory, A wā e te tau ma o no mea le vi inga ia te oe. Ia Mai a te oe. Hallelujah. E toi fo'i atu fo'i I atu. Hallelujah. Yes, Jesus. Lea lo mātou atua, mātou o mai mo mātou loto e tasi. O se teu funga la au a mātou wawa o ina lo mātou tama. Amen. Hallelujah. Whaape atu ai. Whaafetai tele, le atua o Israelu. Le Hallelujah. atua o Apira Amo. Le atua o Isaako. O le Thank atua you, fo'i o Jesus. Iakopo. Praise the Anga le Lord. lei mai to e ngala mātou sauninga. I le nei vai ngale aso lo mātou tama. Amen. Hallelujah. Tui nātu fo'i o luma. Lau au auna o le atu lai lau upu. Praise you, Lord. Whaau ma whaamanuia ia te Praise the Lord. Ta tala la mātou whaalongo, ta tala la mātou waai whaaleanganga lo mātou atua, ta tala o mātou loto, Hallelujah. ina I o Praise you, mātou Jesus. langona ina le wala au, Yes, Lord. po o le saunoa mai a oe anganga pai. Praise you, Father. Awa te tu na fua ia I mātou lau whanau, Amen. whaawau mai pelenga lue lo wanganga, Yes, Lord. while we're here to enjoy it, Lord. Amen. Thank you so much, Father. Ia vi ia oe e whaavavau. Ono lo suafa Yesu Kiriso, ua ole, ma wala au atuai, ala langa whaatasi le whanau ale atua. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ia, whaatalo whai lotua oi, mai whai ai. Thank you for coming, and thank you for praising with me. Amen. Hallelujah. Ia, tāpena pena ai, lo loto e whaawau ia le sauninga le nei vaenga le aso ia po le nei fo ia Praise the wauli. Lord. Before we move on to the next, to the next phase or the next vaenga le tātou po kalame, just wanna acknowledge and welcome Pastor Kevin Onge. Ia Amen. mai se fo ile sunga le awao. Hallelujah. Ia ele awai mai fo ile tātou sauninga ile nei vaenga le tāhau. But we're going to play the song. Let's upstanding. Please don't leave the presence of God. Ta pena lo loto e whaalongolongo le upo le atua. This is one of the most important things, as it says in the Bible. E au ngai o a I whaatonu whaapoto I tātou ma tā pena I tātou I le ngaluenga le atua. So please be teachable. Ma ia te tala le tātou whaalong whaamanuia le atua. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Father. Yes, Lord.
welcome. Patalo fatu. Ia mavala ualo ia tu le songa le whawhengainga. Ia Pastor Mikael Poreta. O la whapeo na lau ngaina le upo le tua le nei tai au. Whamanuia le tua. Ese mai ai nei tai au. Kato whafo i le tua le iwa. Oa nei a te i matou. Matou lau tutu le nei tai au tama. Hallelujah, Lord Jesus. Wa lau lava upu o le sua susu e le suia. Praise you, Lord. O matou o mai ma le loto maua lalo le li. Hallelujah. Matou sa ili atu ia te oe. Praise the Lord. Na ia fesuia ina o matou tangata le tua. E tusa o lo fetalai mai a te i matou. Amen. Matou ta pua ia te oe le nei tai au le li e. Le ise me suia lo whamaoni o lo le lei sili sili ese i o matou tangata. Praise the Lord. Oe a mai le vavau e o atu lava i le whavavau. Hallelujah. O le atua o ananafi o le so. Praise E you, o atu Lord. lava i le ngata angata mā. Wai malama lama i o matou loto. Sila sila lo whamaia le atua. Le o mai o lo nuu le nei aso le li e. Whātumu i matou. Whainu mia i matou le li e i mea le lei. I mea lo lolo lo ma lo le tua. Ma ia whātamau ai ngaina i matou ta mā. I le tumu a toa mai a te oe. A wale li e le matou taua whale nganga. Whamanuia i lo nuu. Whamanuia le tua i tutino lau e kalesia o lo tāpuai. Vivii. Ma whaafitai atu i a te oe le nei aso. Mātou whapeifo le tama. Tu mau atu lava i a te oe. Le whanetanga. Le whawhetai. Le aleluia. Praise the Le Lord. osana lau whanau le nei tai au. Praise you, Jesus. Mātou o malau a fio le ali ie. Mātou whaalongo le taitai. Whamanuia mai tō enga o le nei sauninga. Hallelujah. O se vaenga i sili o na tāua mo i mātou tama. A wao lau upu le li e wha tonu fo lau wai le mātou savalinga. E ta iala i le tua le mātou whainga malanga. Ai leo le poto ma le atamai o le tangata. Whamanuia i lau au auna. Ma le usa au auna o mātou mafuta le nei aso. Ta mā matina mātou tua le ali e. Mai se le lo le nei potonga. Whaafitai tele a nganga pa ia. Alalanga whaatasi whanau le tua. Amene. Ma amene. Amen. Ia alala mai le mamalu le tua le nei tai au. Whaafitai atu fo i le worship team. O le mua kornito lom tau poe tolu. Aulon fai upo e ono e whangata fai upo e iwa. E i ngāle a tātou wawa ai atua i le atua le nei tai au. E mai se foi
ia o le savali o le tala le lei mo tātou. Mo mo ko ni tolu mtau po tolu e mo la tusi tau fi mai ai alon fai po yon no fa ngata ile foi upu e iva. 1 Corinthians chapter 3 verse 6 to verse 9. Amen. Fatalo fat foi tatu ai ngai lungo penga tfailangi ia o loo maua lewa noe whaalongolongo i upo le tua, ia malo le soifua manuia, patalo whaatufo i le tino ke riso, ia i le nei tae au. O le launga le nei o se launga na tāpena i tausanga ua mawai, mai lava i le taimina au mai e le tua le nei whaalinga, ma le tele o launga sa launga ina i le nei fale ai maise o se me tautalangia i le upua le tua o le vaenga leo le launga o le whaalinga na o mai e le tua mō lana i kalesia. So o le launga foi lale nei e uma lava le tātou tāmoenga se ia fio mai Yesu o le launga lava lea mo tātou po le kalesia Yesu. Say amen. Aleluia. E mana e tātou mo mwe whaitau le upo le tua, ni iai se me taula iai lo tātou wawai atu i le li il nei tae au, a maua tātou whaitau whatasi, ia. Amen. Ia le tua. O le whaautuina o le tātou whamalosi le nei aso, o tātou o le au whainga luenga i le tō vine le tua. O oe maau o le au whainga luenga i le tō vine le tua. We are workers in the vineyard of God. Say amen. O le tātou wawa i atu i le tua le nei tausanga, ai maise o le tātou wha moe ma le wala aunga le tua i lunga ia tei tātou. Ina ia tātou malama lama. Ina ia e no fouta i lau tiute ma lau matawha i oi. Mai malama lama i le leina wa mai e le tua te ngalue e to tonu o lana to vine. Amene. O ngā luenga le tua i to tonu o lana to vine mana o mia le ngā lulue whatasi. Say amen. God's work in his vineyard requires unity. Uma atu le fai ungo la tausanga tātou savalia le amatanga o nei tausanga o lo wha mamafa mai lava e le atua le ngā lulue whatasi. Loto ngā tasi tasi. Tasi le nganga e sava vali ai le a inga o le atua. Le watoe au mai e le atua mo i tātou tausanga le nei. E te mana o mia leisio usoa au auna. O tātou o le au whainga luenga i to tonu o le tō vinea le atua. Say amen. E mana o mia lo tātou whelango lango mai. E mana o mia e leis tangata lo tau au. E mana o mia e whaife au oe. E mana o mia e leis taitai, leisi taitai. E mana o mia e leisi ministry. E mana o mia e kalesia o na tutu whatasi. E mana o mia e le tino ke risona. Loto ngā tasi. Le ngai tasi le whatu anga o loa, ngā lulu e ai le au whai ngā luenga le atua. Say amen. So God's work in his vineyard requires unity and cooperation.
o le whasamoa na o le upu na o le whelango mai. Amene, e ala usunga le taitaivi inga, ise meo mana o mia il sosoan. Pasta o le ase me te fina ngalo i moa o nei tausanga. Amene, tama, e ise meo mana o mia. Tina, su mai o lo wava lea, su mai o lo nufoa lea. Amene, e le ngata e mana o mia le loto ngā tasi. E mana o mia le fesoa soani o le tasi tutino i le tasi tutino. Amene. Ele o se ngā luenga na o se tangata i tō tasi. Mi ia le atua, e mana o mia i fo i male wha maoni. Amene. God's work in his vineyard requires unity, cooperation, and faithfulness. Say amen. As each worker plays a unique role in advancing the kingdom of God. Amen. Au whaia e lau whainga luenga taito tasi, se matafa ioi tu tasi lea, whaalau te leina o le mālo o le atua. Amen. Amen. O ngā luenga le atua ele o se tofinga e tō tasi, wai foi le i to tonu o so se ekalesia, ele mawhaia e le whaife au. Amen. E mana o mia leo mai umo i tu tino le ngā luenga le tua. Vi ia le li, e mana o mia se au tau ma losi. A ma losi le au tau e ma losi le taitai. Amen. The work of God is never a one-man assignment. Praise the Lord. We are workers in the vineyard of God. O tātou malava o i tu tino le tino ke riso, o le au whai ngā luenga i to tonu o le tō vinea le tua. Say amen. Amen. E te le tō vinea le tua, mai le ai se tangata e mawhai o na whaataunu uina na o ia le polo inga. Praise the Lord. The vineyard of the Lord is vast, and no individual can accomplish the divine mandate alone. Amen. Vi ia le atua. E mana o mia le loto ngā tastas. E vai ei leo mai o i kalesia le ua matano mai e le taimile. When the church come in unity. Amen. When the church come in one accord. When the church come together in one spirit, one mind and one soul, the glory of God will come down. E saule mamalo le tua, e vava ai ai mata o le lalolangi, o na ofo le o tangata i me whaia le tua, e le o me whaia le au whai ngā luenga. Amene, vi ia le li, o tātou o le au whai ngā luenga i le tō vinea le tua. Vi ia le li. O le tau a watu se sio manga e fausia ai le tātou visiona nei tau sanga. Le ua mata na whaalau tele atu ia te oi. A tonu le te alala men le tae au e tele iloa al visiona al tātou e kalesia. Say amen. And it's no one else's fault. Like I said this morning, e leo se ngā luenga e mawhai ona whaito atasi e le whaife au. Hallelujah. How are you? This is why God designed the body of Christ to function in unity. Amene, o le mea leua, ma manu ina ia le atua, le tino ke riso, ina ia ngā lulue i le loto ngatasi. Amene. With each believer contributing their parts towards the fulfillment of his purpose. Whaatasia i matangata, whaatua taito tasi. E whaatino lau vaenga. Amene, e ile vaenga le mawhtanga pasta, e ile tātou vaenga, e ile vaenga le alea ministry, ma le kalesia, ona halia, ona tātou o mai whaatasi le ilea, whaataunu wina o le fina ngalo pa ia o le atua po le polo inga ua uma, ona au mai e tamā mo i tātou. Amene. Aleluia, whaino tua oi e ilau vaenga. E le na or whaife au. Whai e foi lau mata whai oi. Pe le eisau taito, pe le eisau tofinga. E ilau mata whai oi, e ilau vaenga e mana umia umatangata uma.
Amen. O le whamanatu lea le apostolo Paulo i le kalesia sa tatou whaitauina. Amen. Langa lewa a matona o mai lea. Fe vai a ina. Lewa a matona o mai le tusi lima. Lewa a matona o mai le whamasino ai. Fe mai lea o le apostolo i le kalesia Korinito. Amen. E le o le toto, e le o le whaasusu. A o le na te whaatupu. A o le na te whaatupuina. Say amen. Ole nei tai ala wa mai le atua mo tatou o lo fa mafa mai ai le tau ole ngalu lue fa tasi le malo le atua. Amen. The principle underlines the importance of teamwork in the kingdom of God. See, we need a teamwork. Amen. Mana umia o tatou ngalu lue fa tasi. A faise ngaluenga mana umia umale kalesia. When we do an assignment, we need the whole body of Christ. Amen. We need the whole church. Leango le ngalulu e fatasi, ile loto e tasi, maleanganga e tasia. E fatau nuina e tatou le fina ngalo le tua malfalau teleina o lona malo. Aya ese o tatou loto, ma ese o tatou manatu ona le tau nuu leo le fina ngalo le tua lo tatou ngalu lue ai. Amen. Teamwork in the vineyard of God eliminates competition and promotes cooperation. Alele man na iole o se au fai ngaluenga i tutu fatasi. Se au fai ngaluenga i malama ilona tiute. Ilona matafa yoi wa atofa ina ile tua ngalue ai ilea mea malea ea. Ya vese ile mele olfa tau tava. Amen. Ya vese ile mele ole tau mafai asili le tasi. Ole kalesi ale nei. O matou wana mua. Amen. Na o matou ai la ngona ai mamalu o le tua. Hallelujah. So o tatou ngalu lue fatasi le tō vini a le tua. Malama le istangata le vaenga le istangata. E ave se ai le mea leo le. Amen. Faatau tava. Ma faa malosi ai le fe lango mai. O lo fe soani le tangata. Ma le tangata i totonu o le tō vini a le tua. Amen. It is not about personal recognition or gets the credit, but about ensuring that the mission of Christ prospers. Say amen. Eleo fata tau le fa lawilo ina fal tangata lavaia. Po aye mawaina le viinga. Ayol fa mauti no ina le amanuia le misiona Yesu Keriso. Amen. E uye ese fa linga. Ai tasi le misiona. Tasi le tala inga. Tasi le moli mau. Ole misiona Yesu Keriso. Amen. Are you okay? When believers understand that they are co-laborers with God, pride and rivalry lose their place. A tatou malama o lo tatou ngalu lue fatasi male atua. O le whamau alunga ma le whatau tava. O le ave sea lea ia te tātou. Amene. E te le manatu whaapito ai. Tātou te le manatu whaasausili ai o tātou wa. Amene. E fou le waenga lea. E le ilewa na amata le waenga lea. Amene. Pe a tātou malama. O lo tātou ngā lulua e whaatasi male atua. Say amen. Pe ona whamalosi tātou maftanga le tele o taimi. O tele popole le tumu pole ngao le tātou maftanga. Au te popole pe ale ai le atua i nei. Pe ale ai le atua le tātou ngā luenga o lo tātou ngā lulue mapuno no wai. Ai mana o mia lea, e mana o mia lo malama. Brother, mana o mia lo fiso son.
Amene. Vi ia le atua, lo tātou ngā lulue whātasi. Ma lo tātou malama, o lo o iai le atua whātasi mai tātou. Ona ave isea leo lea, wha maua lunga ma whātau tawā, a o le loto maua lalo. Male au na atu. Mea uma ia na whata oto Yesu, ma whatu langa Yesu, na wha awa o Yesu ilana misiona, e tatau na sava vali ilana ikalesia. Say amen. And humility, service and unity take place. A ola in tātou malamalama lo tātou ngā lulue whātasi I male atua. Le ngata ava ese lo tātou wha mawalunga, ava ese lo tātou manatu whaapito, ava ese lo tātou manatu whaasausili, ai a ngai mai pe o mai a te tātou lea, au auna male loto mawalalo, au auna atu male loto atoa. Vi ia le li male loto ngatasi e wha mua I mea uma. Amene. Mai le fina ngalo lo uso, mai le fina ngalo lo tama. Praise the Lord. Tātou wawa ai nei vai tau. Wawe vesi a tele o tangata o le manatu. Whaasau sili. In our generation, the church faces many challenges. A whai o te whesili atu ia te oi. E le aso nei o wha matala o e moli mau. I le tele o lui tau o tātou savalinga I le vai tau ma le vai taimil nei. Amene, e le whesilingia. And only through united efforts can we overcome them. Amene. I le tātou tūpulanga I le taimil nei, o loo whea ngai le kalesia ma le tele o lui tau. A tātou wawa aifo le atu asia I le whaalanga ina o le kalesia Yesu. Amu ia oi. Amu ia I tātou, o loo tātou tapua I sa loto. Amene, o loo le leile mea te moe ai, o loo le leile mea te nofo ai, o loo iai le sa lotonga I le mea nai te iai. Ai whawhea tātou uso lai tangi mai I isi atu nu o lalangi. Whasi o tia ono le mau ia ke risu. Amene. Whaaleanga ina ono lo latou talitonunga o Yesu o le tupu. Male li o li. Amene. Leo whea ngai tātou ma le tele o lui tau. Tele o le whalenga ina o le kalesia. Ai toi wha manatu. Ma toi tūtu la au atu ia te oi. E o mai le whalenga ina o le kalesia. E o mai le lulu ina o le kalesia. O le ale sa o lo tonga, o le ale manai o lau whale nai te nofo ai. Le ala u whai mai e te alofa ia Yesu. O mai le taimi o le whalenga ina o le kalesia. Amene, a o le ala u tali atu, o le ala u moli mau. Amene, e te tū mau le whātua tuanga wa e tali tonu ai. Amene. Praise the Lord. Mai na o tutu whātasi, e ma whai e on tātou whāto I laloina. Amene, o e mana tuasto ino Daniel. Amene, o e mana tuasta mai tite o Iosefu. Hallelujah. Aina latou mawhaia ono lea, ono lo latou talitonu. Tātou manatua I kalesia I totonu o le tuspaia, I whaaleanga ina o le kalesia, na latou mawhaia ono lea, ono lo latou loto e tasi. Leo o tātou sapa Itali ai, leo tātou I vi sa o loto ai. Amene, a al fesili, o wha au wau e le kalesia le taimile. Amene. Hallelujah. E tatau I tangata uma o na talia ina latou matafa ioi. Amene, e leo se matafa ioi tātou te tawhawhao ai tono lotu. E leo se matafa ioi tātou te whasawilibili ai ma. Amene, ia o te lotu o I Manurewa. O te lotu o I Mangele. Amene. Every believer must embrace their role as a team player because we are a teamwork. Amene. O tātou o le au whai ngā luenga I totono o le tō vine a le atua. E ta tau na whata ua lo wala awina. E tau na whata ua le matawha I oi o lo e ngalue ai.
po le ti a kono, po le ao, po le tapena falisa, amene, po le whaamamaina o le tātou loto a, e tā ua lea, whaataua ina o le matawha i oi, le ua e ngā lue e to tono le ngā luenga le tua. Le ai. Every believer must embrace their role as a team player in God's vineyard, working in harmony with others. Amen. E ngā lulu e whaatasi maisi i le loto maualalo. Amen. Ngā lulu e whaatasi maisi ma le iloaina o le sini au tū o le whaamamaluina leo keriso. Ma sauni le sele selenga o loo anga i mai. Amen. And recognizing that the ultimate goal is to glorify Christ and reap the eternal harvest. Amen. O nisi tai tai wa walato faya ia vi ia ilato. Tu loa au na le o nisi vai fe au fai o le mato lotu nei. Talo vai a Yesu o io le ao le kalesia. Amen. O nisi tangata ufai mai o le lotu nei. O le kalesia moni le kalesia nei. Ai le lotu mato lotu e tele alu le ola e wha vau. Au a misi ai lea. Le wha mamaluina o Yesu Keriso. Amen. Misi ai lo tātou wha moe moe. Ma tau au ina mau ai lo tātou wha moe moe. Ia wha mamaluina Keriso. O hao o taitai vi inga o mea umo te sa ili ai vi ia ai Keriso. Amen. O hao o whaife au o mea umo te whaia ia vi ia ai lo tama. O hao o ti a kono. Amen. E lesta mai wala au pe ono whaaso ia te o tele o tai. Po le ale toa inga matafa i oie o lo e ngā lua e to tono ngā luenga le tua. E lesta mai wala au nai lunga ia te oi. Amen. O nai lunga ia te oi manuia o le tua. Say amen. A lea la la batul vai ngai tasi. Lea ngolo la unga o tausanga atua. A le la unga o lewa ngā tusi la unga. Amen. Ai whaftai le tua. Lea e sau le tua. Lea taimi ma lea taimi e whataunuina. Le whaalinga ma le visiona o le kalesia le ngei. Say amen. Say hallelujah. Tasi lalwa e ngala tatou a watu neita e au. O le ngā lulu e whaatasi e mana o mia le loto ngatasi i lo tatou whaamoi moi. Teamwork requires unity of purpose. Amen. Ai vava aile sapakuka e lua, fai upo e lua. Maitala le atua ia sapakuka, ia tusi le whaalinga, ia tongi i papa. Ina ia momoe le na te whaitawina. Mai lona whaaperetania. The Lord replied, write down the revelation and make it plain on tablets so that a herald may run with it. Say amen. The work of God thrives when his people pursue a common mission with one mind and one heart. E manuia le ngā luenga le atua, pe a tuli lo ina e ona tangata le whaalinga, ma le visiona, ma le mawhau e tasi, ma le loto e tasi nau. Te ilo o le iwa se fulu, iwa, pasene o le tato e kalesia. Masalo ele i a ofisili atu po le alfa alinga tato e kalesia mal misiona masalo e umal tausanga neo e tau mafau. Amen. But God is still coming. Olo a ngai mai lava le atua ia tai tatou. Say amen. Hallelujah. Unity begins with a shared vision. When the vision is clear, workers can align their efforts towards the same goal. O le loto ngatasi e a mata I se vaainga whaatasi il whaalinga e mawhai e tangata ngā lulue o na whaao ngā latou tau mawhainga I le sini lava le tasi. Kei, whapupu mo tātou le aso le nei.
Na wa umona to watu I lunga le tātou constitutional lotu na iai umai to tonu le tātou visiona mal misiona le kalesia. Just in case e te lei tango aia, ale whai mai ea, tusi lalo le wharinga, tongi papa, e te moe mai baba ai ai, amene, e te tau tala iai, e te mawhau iai. O le visiona le tātou ekalesia, expand the kingdom of God, evangelize the lost, and embrace the truth of God's word. Amen. Hallelujah. With one mind and one spirit. Tasil mafau maleanganga tas. Say amen. Number one, expand. May fatasi expand. Yanamia. Falauteli. Falautele lea. Falautele le malo le tua. Expand the kingdom of God. Matayo ilua sumalvalu ia foi po sumalvalu nga ilua fulu. O le falautele ino le malo le tua. Or expanding the kingdom of God is to extend God's heart to the people. Pole tatou whaailoina tu leo le fato le tua tangata. Amene. Me altala Yesu matayo sumaltas. Oto umo e mafatia avenga. O maya teau. Amene. So expanding the kingdom of God is to extend God's heart to all people. O le whaailoa tu lea. O le loto, po le fatu, po le finangalo le tua, I tangata uma. Lua, ai vatasi evangelize, fatala leleina. Ai vatasi evangelize, fatala leleina. Evangelize the lost. Talai ma fatala leleina, ma faailoa le finangalo le tua, I o loo le iloa. Ina ia lato maua le whao la tanga. Say amen. Tolu. Embrace the truth of God's word. Tau fi mau ile upu moni ma le wha maoni o le upu ale tua. Po le ato ato o le upu ale tua. Say amen. O lo tango le wha taua. O lo tango e matuai. O mau yo lima. Le mewa o winai oi. Le mewa e tali tonu ai. Amene. Nga leo tatou wa vai taimi o tangata sa tali tonu o le toi tali tonu. Tangata tali tonu le toi fio mai o Yesu fe mai le toi se toi fio mai o Yesu. Amene. Vi ia le tua. Church, our life and ministry has its center at the altar of worship. Kalesia o le fatu ma le onga tutonga le mu o le nei ngā luenga o le fata o vi inga. E fausia ma osi ai vi inga mo le tua. Me foi le a wete fata mala le teime o lau tapua inga. Amene. Leanga o le kalesia na whanau I vi inga o le tua. O le kalesia na whanau le mamalu o le tua. O le kalesia na whanau lunga o le fata whai taulanga o le tua. Amene. So se taimi tātou teo mai, e tātou teo mai ma venga. Tātou teo mai ma mawhatianga. Aia, ia tātou fōi wa whesuia ina I tātou. Wha saoloto ina I tātou. Wha malolo ina I tātou. Ale ngata ilea, ua tātou wō saoloto. Tātou wō male oli oli. Amene. Se tia se avenga. Hallelujah. The dove descends and the glory remains. Wa tu muli fi mali atu le lupe a olona mamalu malona paia o lo tu mau lea ya te tato. It's in you. It's in us. The glory of God. Say amen. The fruit of ministry is seen in the hearts that have changed. Amen. O le fua wa aia o ana ngā luenga, o lo wa aia le I o langa,
fesuia ina o tangata. E tilo mai toi tepa i lotua oi. E mata utia leo langana hola ile ngata ngata. Ameni. A tonu veolo mai mo mai nisi lungo penga te fai langi nai au na fa. Talo fai nai au fa pe. Mata utia leo langana hola. Te ofo fai fe au la tangata. Say amen. Au le fua leo lea. Le fua leo le. Ma malu ma le pa io le tua. Leua fa ma maluina ai tatou. Amen. The church moved with the glory. The acceptable sacrifice is a broken and a cry of mercy. Our obedience has stirred heaven. Church, stand firm and cling to God's faithfulness. Kalesia, awana imuta lo tatou nau pa ia, male mamalo le tua, o le taulanga le fia sila iai le tua, o le loto nuti momoia, ma le loto wa malepe iluma le tua, o lo tatou siustai, ua matuai ngā o ioi ai le langi, o le mea lea, ia tatou whaafitai ai ma le whanga e tia, tau fiatu i le whaamaoni o le tua. Amen. And we can all relate this morning i le upua le tua. A le wa e manuia. A le wa e pese le lei o le tua. A le wa e moli mau i lau whale whainga luenga. Le mata utia o mea wa whaia le tua ia te oe malo ai. Amen. Hallelujah. An agreement produces power. O le tatou agree whaatasi se mea. E nā te au maia le malo si anga i le kalesia. O le tātou agree whaatasi ma le au auna le tua. Ma le au auna le tua i Papakura, Manureua, Mangele. Nā te au maia le malo si anga i a te tātou. Me altala a mosa. E mawhai e ona wheoai o se toa lua. Ma le loto ngātastas. Ameni. E mana o mia le tātou. Na o mia lau i oe mai. Ameni. Manuia lo tātou, mana o mia lo tātou, tu tū whātasi. E mana o mia lo tātou tū lei whātasi. E mana o mia lo tātou iai whātasi totonu. Ameni. Ai lema whai ona tātou whātoi laloina, pe a whai tātou te le loto ngā tasi tasi. Ameni. Walking in agreement ensures progress. O le tātou sava vali whātasi, ma lo tātou mali lie whātasi, e mauti noa ai lo tātou walu i luma. Amene. E le mawhainga se el tātou sāpe a le agree uma tātou. Amene. E le mawhai ona pa ma ilma malu o le toi so se me te tū lai ai, so se me te wha losi ma e moli mau ai, pe a whai le se au te tālu. Amene. And this unity hinders the flow of God's power. Amen. O le loto ngatasi e tau fia ai le tafe mai o le mana o le tua i totonu o lana tau vini. Amen. It happens. And I believe it happens. Amen. Tata i tainga whel tato e kalesia e tato le loto ngatasi. E whai fua tato mea. Amen. Tātou te langona lava o le ise mamalu o le tua. Tātou te langona lava o whailo tātou malosi. Ai mana o mia lo tātou malilie whaatasi, tutu whaatasi, loto matasi, mau aile malosi anga tātou te sava vali ai. Amen. Leangol tatalo lea Yesu len tatalo. Na tatalo ke riso ni ia tasi ona so uma. Ina ia tali tonu le lalolangi ia te ia. E ala ia la tou moli mau. O le tatalo fo ina Yesu mo le kalesi el taimini nei. O ile kalesi el taimini nei. O oi, o au, o tātou. Amene, a tātou le loto ngā tastasi. E le mawhai ona tali tonu mai le lalolangi il tangata o lo tātou tāpua iai. Amene. Ai mawhai ona tali tonu mai. Pe a tasil tātou moli mau. Amene. Tasil tātou
misiona. Tasi le tātou tala inga. E leo se tala inga o se ingo se lotu. Amene. E leo se tala inga o se ingo se tangata. A le tala inga o le malo le atua. Say amen. E o le luai e kalesia te maunga luenga i lua. Amene. O luai e kalesia sa sava vali ma le loto ngatasi. Le wha moe moe ina ia wha mamanuina ke riso. Amene. E vai e o le matole pelu le fefel tangata. Amene. E o le wha sawaina i to tonu o fale pui pui. E o lava le wha le angaina. Pulo le whana o le ise fefe aisea. Le anga ua pele i o lato loto le tangata o Yesu ke riso. Say amen. O le al tātou sa vali ne yaso po tātou wha malosi, o tātou o le au whainga luenga, i le tō vine, ale tua. Amene. Whailo tua oi, e mana o mia tātou whātas. Amene. E le o le tō, e le o le whaasusu, a o le na te whaatupuina. Amene. E le o sa ilia ni a tātou vi inga i le ngā luenga le tua. Amene. We need to glorify Christ in all we do. E mana o mea lo tātou wha maluina o ke riso i mea uma tātou te whaia. Toi fo i ale i tua i le. Tala voi le masa no wha malosi. Ale vi ia Yesu iau mea nei whai. Tātia. Amene. Le suafa Yesu. Ave se pate vi ia le li. Amen. Ia anga i mai tātou worship team. O se tae au fo e te toi mawhau loto ai, ma toi tā pena whale nganga oi, o le asau me whai mo le tua nei tausanga. Wha mata o le a au auna ma le loto ngatasi, o le a au auna ma le loto a toa i le wala au o le li, e le i tō fia o e se tangata, a o le tua. Le ase mea ua e wawa aia toa i le tua nei tausanga, o nai a te oe le tali. Fa mei al tātou sa vali tau sangale nei tula ia na malama ia a wau e le pupula iova i lunga ia te i tātou a ngai mai le afi o le tua i le fata i tāpena ina le lei e le mawhaino tātou langona le mamalu ma le pa ia o le tua pe a tātou le fausia le lei o tātou fata whaitaulanga tātou te au mai ai le mamalu o le tua. Amen. Hallelujah. Pai atu ai sau whaftai ata māle nei tai au, a usu atu pese lea le au, o lau oi lava lea taimi ma lea tua. Say something to God this morning. Sila fia e ia o tātou loto. Sila fia e ia mea uma o lo tātou wawa ai atu iai nei tau sanga. Le ise mea le i sila fia e lea tua, au e iai le mamalu o lea tua le nei tai au, pala au atu ia ta maa. Fa pe atu ta ma fa mangalo mai a fa fou yo manatu fa fou le tua yo lango na ia o maua le tua le mea lo e fina ngalo ia i moa ta ma nei tau sanga wo fa longo i la upu le nei tai au o le matou misiona le li ia fa lau tele lo malo ia matou fa tala le ina e o lo le ilo loa ma ia matou fa taua ina le li le moni ma le ato to lo upu awana ia se mea toi fa seina i matou tamana ni tai au whamanuia i lo ainga whamanuia le tua i tamā matutua mtina matutua le lii lato pito la au le lii le fauto ino le ngā luenga mai so le au tatalo tamā i whatupu te le ino lo lato mā losi le lii o i lato o poutu o le ngā luenga a wā le tua la matou savalinga le nei tausanga whamanuia le tua le au ngā lulue pe o le mātou whalongo le nei tai au o i mātou o le au whai ngā luenga i to tonu o lau tōvine ta mai tasi mātou uma i luma o lau a whio whamanuia le ta māle nā le tina le tama ma le teine tala vau le li whai loa ma whapupulaina i a te ia le li lona wha moi moi lona wala awina ma le mafua anga le li na e au mai ai o ia i lunga o le nei whonga ele ele Paftai tele tamau mātou mafuta mau au auna le li'i. O le ata lea le li'i o le mātou tutu whatasi.
O le mātou whelango mai le lii. Ma le mātou I oe le tua I lau wala au. Mātou te o mai whatasi le lii. E whaalau tele lau whina ngalo tamā. Anga le leile tua I ngā luenga o lo ngā lulue ai. O lau wala au pa ia le tua I o latou a inga. Ka le sia le tua. Ta manga le leila o fio. Tau sanga le nei e le whaingo fie. Awa e tāpena ina I mātou ta mā I au penga o le taua. Na ia whau penga ina I mātou le li I mea o lo o anga I mai. Ta tala le mātou wa ai whale nganga. Ta tala le tua le mātou whalongo. Ta tala le tua le mātou wawa ai atu ia te oe le nei tau sanga. Aua ne ito iai se mea le li e whala me lave. I lau ngā luenga o lo mātou ngā lulue ai. Whamanuia le tua iai mātou le nei tai au. Bless your people this morning. Bless your servants. Bless the body of Christ. Bless us today, Almighty God. We thank you for your revelation. We thank you for your vision. We thank you for your word. As we stand in your presence this morning, oh Father God, bless that individual. As if alinga le tua, where to win ya I mātou le tau sanga, le ie mua atu oe, mātou whalongo le tai au tamā, ya mātou tusi le li papo, mātou tāpena ina le li, au mai le tua ni a nganga I lou malo, ka whesoa soni atu le tua I au au, wa le tua le whatala le ina o e o loo le loa, e mana o mia lau whao la tanga. Ta mau mātou iai le nei aso. So mātou tinai a kika le lie o le atoi whai malangatu I Samoa. Male atali I le tua. Anga le nei lau a fio I lau wala au. Mai so tau whina le lie. We tu ina ai la tau te tono lau tau mine ta mā. Le lie te tau ina le oli oli. Te tau ina le tua le matau ma le whatua tua. Tu mau ai le tua I lau ngā luenga. Ai mai se le io il whanau te le ina o lo whina manu. Anga le leila ua fio tamaya Solomona mātou māputa. Lei vai tau man lei vai taimi o tau sanga le li ie. Pau tai tamā fua I lona malos. Mai se le li ie. Le moto whaale langi le li ie. Awa le tua tai taino mātou ainga. Tamanga le lei. Sio mātou tina matua ia ana le li ie. Pau a pea lau whamalolonga ia te ia le li ie. Awa le tua le mātou ngā luenga. Whamanuia lau au whai ngā luenga. Whamanuia le tua ia I mātou umau mātou māfuta le nei asu. Tu mau atu ia te oe le tua. Le ase mana onga le li ua wala au atu ailo wainga. Ta mau mātou tali tonu. Ki sau lava oi lo lava taimi le li. Whawhei loa I le tua. Se mana onga tō pito le li tai au ta mau. Oi le tua sau ma se mapatianga. Foi ua e wha saulo toina. Oi le tua sau ma se ngase. Ta mā wha maroloina e ala I la upu nei tai au. Mātou whawtai tele ta mau. Mātou wha longo. Wha malia ina o mātou lotu. E ta tau. E ta tau. E ta tau ia te oi le tua le mini. Hallelujah. Ave spate via le tua nei tai au. Tai tamā. Ia tāpena lau taulanga ma lau sifuluai. Wala au atu tātou ti akono. Ia wala tātou taulanga ma sifuluai nei tai au. Ia whaise mea le lei mo le tua. Umo na o wina o le upu o le li. Whamanuia I le tua ia te oe malo a inga. Amen. Tātou tu lai whatasi mai nei tai au.
Yo, out, let's out. Papa Tiliba. Yo. Matango fie la toba. Wasuia utato olanga. Ale wasiba fale langa. Bauta Yesu. Ya toisiba mayai wapatiliba. Hallelujah. Bauta itaba. Wasuia utato olanga. Cristiano. Yo ele tua. Maptailo famaoni. Yo ele tua. Tua, Roma, le malo, Fababau. Time ya fanele. Oye tua. Oye lavo le tupo maleli oli. Yo. Lo atu una le tua ya wiva ya walfa pa ino tato taulanga manisudwa ia ma faise tatalo fa manuia tapunia lo ia tato tapo ingale ne Yesu. Amen. Hallelujah. Tamama tau te whaftai, fuo ngā luenga lau whanau, nei wa Yaso se fulwai ma taulanga e pa ia ia te oe, set apart, Father, for your ministry. Hallelujah. Tama pa ia ma manuia tama ia lātou taulanga. I pray for multiplication. Amen. Tama ia se itoe whailo no na e whetalai lau upu to test you Hallelujah. with our tithe and offering. Amen. Pe te le te tala le langi e li lingi au whaamanuianga. Lord, I Praise pray you, for Lord. opportunity to increase, Lord Father. Hallelujah. Not just only natural, but supernatural provision for them, Father, le nei tau sanga. Praise Ta you, mā o Jesus. lātou whaitaulanga I lo whale,
A vea la tu taulanga e ati na e ilau ngā ruenga. A vea ma wha manu yanga i le tino keriso. Wha tau nuu ai le visiona na e au maia. Ta mā a wā le wha lau i te le ino lau ngā lo. A wā fo i le wha e vangali e ino e wa leilo loa. Wha tasi ai ma le si tio le tūlanga o lau upu lo mātou atua. Ta mau te tatalo wha pa ia ma wha manuia i taulanga. Wha manuia ta mā i le wha whitai le sauninga. E le au maua tai au wha penei. Mātou te tutua o le tino e tasi. A wā e le o mata uma. E le o talinga uma. E le o vae uma ta mā. Ai o mātou o le tino e tasi. Mātou te tutu wha tasi o le au auna. Ina ia mawhai no mātou sa vavali o se au tau wha tasi. Mātou te whaasanga taulo mātou atua i le o le anga. I le pule ma le mana nei au maia mātou te tutua i le loto e tasi. Malau au uso ta mā. Whamanuia i le mātou sa valinga. Ono le suafa o Yesu Keriso. A vela upu a whaapeo na mana vaina le nei tai au. Pa u se ele le lei. Sa vavali ai lau e kālesia nei. E whaatau no le visiona o e whetalai ai. Ono le suafa o Yesu Keriso o le mavala au ai. Amen. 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 Hallelujah. Ia tātou lala mai lalo whaaftai. Whaaftai atu.